Lai pandai baminya air licin dulu tanpa diurang. Alang tak kadir ke badan diri maoi. Jika dia tong gurua disabui pasangan laki dia teh kudu bare jaringan dan lojo maoi. Hari ke hari maoi nanden tanggungkan. Jika disabui kayo de urang bapinggang ame bacawan pera bacawan nyopera bakal suta baba kero galang badin yang kacau tarali kading tarali gading kok diraya ke badan diri badan sadang dilari basah jomba gadang dan bakat cimpuang rasa yang banang latean badan dengai sapantun coba pekusur musim pabilo kasalah sayo manang salah say harilah sanjong nubuat di karuh urang pancalong denai sapantun coba pekusuri musim pabilong kasalah sayong banang salah say harilah sanjong nubuat di karun urang panjalong. Jika dietong bulak disabui pasangan laki dia teh kudu bare jaringan dan lojo maoi. Hari ke hari maoi nanden tanggungkan. Jika disabui kayo de urang bapinggang ame bacawan pera bacawan nyopera bakal suta baba kero galang badin yang kacau tarali gading tarali gading kok diraya ke badan diri badan sadang dilari basah jomba gadang dan bakat cimpuang
sapantun coba pe kusui musim pamilo kasalasainya barang salasai hari lasanjo nubuat di karu urang panjalo denai sapantun coba pe kusui musim pamilo kasalasainya barang salasai hari lasanjo lubuak di karu urang panjalo.